Helo, siwmai, Thomas yma, a heddi dyn ni'n mynd i edrych ar uned 17 yn y cwrs Mynediad, tudalen 141. Barod? Dyn ni'n trafod y tywydd, discussing the weather yn y dyfodol, in the future. In uned 6, we covered the weather in the present tense. Felly, beth yw it's fine, it's fine. Da iawn chi, mae hi'n braf, mae hi'n braf. It's fine or nice, mae hi'n braf. In uned 13, we covered the weather in the past tense. Beth yw it was fine, it was fine. Da iawn chi, roedd hi'n braf, roedd hi'n braf. Da iawn chi. So, mae, for the present tense. Roedd, for the past tense, gorffennol. A nawr te, dyfodol, the future tense. Bydd hi'n braf. Bydd hi'n braf. Bydd hi'n braf. Trwch chi? Da iawn chi. Bydd hi'n braf. Bydd hi'n braf. Windy. Bydd hi'n wyntog. Bydd hi'n wyntog. Da iawn chi. Bydd hi'n wyntog. And a very popular one. Bydd hi'n bwrw glaw. Bydd hi'n bwrw glaw. Da iawn chi. Felly, bydd for the future. Unwaith eto. It will be fine or nice. Bydd hi'n braf. Da iawn chi. It'll be windy. Bydd hi'n wyntog. Da iawn chi. And it'll be raining. Bydd hi'n bwrw glaw. Da iawn chi. In the future, all positive sentences start with a b. Bydd. Bydd. To ask a question in the future, we need fydd hi'n. Fydd hi'n. Felly, fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? And the yes was bydd. Da iawn, bydd. Question? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? And the yes was bydd. Da iawn chi. Will it be fine or nice? Will it be fine or nice? Bydd. Da iawn, bydd. Bydd hi'n braf. Hyfryd, bydd hi'n braf. To make a negative statement, fydd hi ddim. Fydd hi ddim. It won't be. Fydd hi ddim. Trwch chi? Fydd hi ddim. Da iawn, fydd hi ddim. It won't be raining. It won't be raining. Fydd hi ddim yn bwrw glaw. Fydd hi ddim yn bwrw glaw. Da iawn chi. It won't be raining. Fydd hi ddim yn bwrw glaw. It won't be fine or nice. It won't be fine or nice. Fydd hi ddim yn braf. Fydd hi ddim yn braf. Da iawn, fydd hi ddim yn braf. Hapus? So, fydd hi ddim for the negative, and for the no, na fydd, na fydd. Bydd for the positive, and bydd hi'n for the tywydd, the weather. Hapus iawn? Gwych iawn. Os dyn ni'n edrych ar dudalen 143. 143. We're discussing gwyliau. Holidays, gwyliau.
Felly, a. Ble bydd Tom yn mynd? Ble bydd Tom yn mynd? Dyna chi. Bydd Tom yn mynd i Tokyo. Bydd Tom yn mynd i Tokyo. Ble bydd Mair yn mynd? Ble bydd Mair yn mynd? Bydd Mair yn mynd i Madrid. Da iawn. Bydd Mair yn mynd i Madrid. Ble bydd Gareth yn mynd? Ble bydd Gareth yn mynd? Bydd Gareth yn mynd i Glasgow. Hapus? So we're going to make full sentences from each of the prompts. Felly, rhif 3. Bydd Morfydd yn mynd i Morocco. Bydd hi'n bwyta cwsgws. Bydd hi'n yfed te mint. Iawn? Your turn. Bydd Morfydd. Da iawn chi. Beth am Gareth? Bydd Gareth yn mynd i Glasgow. Bydd e'n bwyta haggis. Bydd e'n yfed whisky. Hapus iawn? So construct sentences using the prompts am gwyliau. Hwyl fawr i chi. Diolch yn fawr.